Алы адӕмӕн дӕр кад ӕмӕ номгӕнӕг сты йӕ хорз лӕгтӕ. Уӕлӕуыл рӕсугъдӕй чи фӕцард, йӕ адӕмӕн йӕ фӕстӕ хорз ном ӕмӕ стыр фӕллой чи ныууагъта, уыдон. 1913 азы Ручъы хъӕуы хуымӕтӕг зӕхкусӕджы хӕдзары райгуырд фидӕны сомыгӕнӕн лӕппу Плиты Грис. 1920 азы Хуссар Ирыстоны адӕмы сӕ фыдыуӕзӕгӕй Гуырдзыстоны меньшевиктӕ куы сырдтой, уӕд Плиты Дзамболат йӕ бинонтимӕ ӕрбынат кодта ногарӕзт хъӕу Ногиры. Ацы ран арвыста Грис йӕ сабибонтӕ. Скъола дӕр ам фӕцис каст. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад райсгӕйӕ Грис иуцасдӕр акуыста скъолайы, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ хсайдта аивадмӕ, литературон куыстмӕ. Афтӕмӕй фӕраст Мӕскуымӕ театралон институтмӕ Ирыстонӕй ӕрвыст курдиатджын фӕсивӕдимӕ. Ӕнтыстджынӕй йӕ каст фӕцис ӕмӕ 1935 азы райдыдта ирон драмон театры кусын. Уыдис мӕйрухс сӕрдыгон ӕхсӕв хъарм, фӕлӕ уыд зӕрдӕ талынг ӕмӕ уазал. Нӕ хуыссыд хъӕу, фӕлӕ ныхъхъус куыддӕр. Рухс никӕмӕл сыгъд ӕмӕ къахт цӕстытау уыдысты хъӕуы рудзгуытӕ мӕрдцъынд. Нӕ фӕдыл адӕм хъӕугӕронмӕ рацыд. Нӕдӕр ныхас, нӕ худын, нӕ кӕуын, ӕнӕуи дӕр ӕмбӕрста иу иннӕ. Ӕрлӕууыд адӕм хъӕугӕрон. Бӕрзонд нӕ сӕрмӕ арвӕн кардӕй касти зӕхмӕ, нӕ фарсмӕ та тызмӕгӕй ниудта Терк. Уӕд размӕ рацыд иу зӕронд лӕг. Систа йӕ урс нымӕтхуд, радтой йӕм сыкъа. Фӕкасти бирӕ исдуг зӕхмӕ, стӕй ныл уынгӕг зӕрдӕйӕ ахаста йӕ цӕст ӕмӕ ныссабыр йӕ алфамблай ӕппӕт дӕр. Цӕут, мӕ хуртӕ, Уастырджи фӕуӕд уӕ фӕдзӕхсӕг! Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты пиллон Советон паддзахадыл куы схӕцыд, уӕд Грис ӕфсадмӕ ацыд. Тохы быдыры райста хӕрзиуджытӕ. Ном ын кодтой, фӕлӕ йӕхи ӕмӕ йӕхи хуызӕн ӕрыгон лӕппутӕн сӕ зӕрдӕтӕ ӕндӕр хӕрзиуӕгмӕ ӕхсайдтой – Уӕлахизы бонмӕ. Уый сын ногӕй байгом кодта царды дуӕрттӕ. Чи сӕ ахуыры фӕндагыл ӕрлӕууыд, чи та фӕллой кодта йӕ адӕмы хорздзинадӕн. Еныр кӕй хъӕуы, мӕнӕн ӕнцондӕр дзурӕн у иуырдыгӕй уымӕн, ӕмӕ мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ зыдтон Грисы. Хӕдзарвӕндагӕй сӕ хуыдтой Годжиатӕ. Ручъы цардуагмӕ Ручъы бонтӕй Грис нӕ хай уыдис, уымӕн ӕмӕ ссӕдзӕм азы уыдис Гуырдзыстоны фашистты нымбырст. Сырд ӕрцыди Хуссар Иры уавӕры бахаудта Грисы хӕдзарвӕндаг дӕр. Хӕдзарвӕндаджы уыди ӕрӕстӕджы зынгӕлӕг Никъолоз. Ногир сарӕзта, Хӕудонӕй иу уыди Никъолоз. Фыццаг Ногирмӕ ныллыгъдысты, фӕлӕ дзы цӕй Ногир уыдис. Хистӕртӕ абоны бон дӕр Пъалигох хонынц, уымӕн ма дзы уыдис ӕфсӕддон хайлӕууӕг. Грис уыдис Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг рӕнхъон салдат ацыди мӕ рыздӕхтис майоры чинимӕ. Хӕсты быдыры дӕр стыр аргъ уыди Грисӕн, нымад уыди иууыл курдиатджындӕр ӕфсӕддон корреспондентыл. Уымӕн ӕмӕ хӕсты цаутыл дзургӕйӕ тыхджын политик уыди Грис. Истори Грисы хуызӕн, ӕвӕццӕгӕн, Ири интеллигенцийӕ стӕмтӕ зонынц. Адӕттӕ фылдӕр дзурын Нафийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ Нафи Грисы раз йӕ сӕр къул кодта кӕддӕриддӕр, мӕ ныхас уыди ахӕм. Грис цытӕ зоны, Грисмӕ цы курдиат и, Грис куыд арӕхсын, махӕй дам ахӕм ничи ис. Тынг бирӕ рӕстӕджы зонгӕ уыдыстӕм, стӕй тынг хӕлар цӕстӕй мӕм касти, куыд йӕ кӕстӕрмӕ, афтӕ. Йӕхи куы нӕ зыдтон, уӕддӕр ын йе сфӕлдыстад зыдтон. Уыцы рӕстӕджы скъолайы ахуыр кодтам йе мдзӕвгӕ «Рӕсугъд испайнагӕн йӕ бӕстӕ, хъӕздыг йӕ бӕстыхъӕд ӕрдзӕй, фӕлӕ дзы рӕзинаг фӕлтӕрӕн нырма сӕрибардзинад нӕй. Науӕд Пушкины «Зимнее утро» тымыгъ тарӕй арвы хгӕны, миттӕ здухгӕйӕ цӕуы, куы сырдау фыдниуд ныккӕны, куы сывӕллонау кӕуы. Куы нӕ зӕронд цары хъӕмпӕй сонтау райхъуысы йӕ васт, куы ӕнафоны бӕлццонау рудзынг бахойы ӕваст. Бирӕ азты рацыдис, афтӕ базонгӕ дӕн Гришӕн йӕхиимӕ дӕр, стӕй йӕ бинонтимӕ се ппӕтимӕ дӕр радыгай. Ӕз Рӕстдзинады куы куыстон культурӕйы хайады, дӕн разамынд куы лӕвӕрдтон, уӕд мӕ куыст иууылдӕр уыди сфӕлдыстадон кусджытимӕ. Мӕ мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлдай хуыздӕр бастдзинӕдтӕ уыди фысджытимӕ. Фысджытӕй се ппӕтимӕ нӕ, фӕлӕ ӕххуыс чи кодта, уыдонӕй сӕ тӕккӕ раззагдӕртӕй иу уыди Гриш. Мӕ-иу мӕ исты куы бахъуыди, уӕд-иу ӕм ӕххуысмӕ фӕдзырдтон ӕмӕ иу мын алы хатт дӕр баххуыс кодта. Хион, дам, цӕсты нӕ ахады, зӕгъгӕ, ныхасӕн баззад фыдӕлтӕй. Фӕлӕ ацы базырджын хъуыды Грисы сфӕлдыстадон фӕндагыл нӕ бады. Грис йӕ фыццаг къахдзӕфтӕй фӕстӕмӕ йӕхимӕ ӕркӕсын кодта канд литературон ӕхсӕнады нӕ, фӕлӕ ӕгас Иры дзыллӕйы дӕр. Бирӕ цъитимбӕрзт рындзтӕм схызти Грис, уӕвгӕ та ӕппӕты сӕйрагдӕр ӕфцӕг кӕддӕриддӕр уыд йӕ разӕй. Ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, искӕй фӕндонмӕ гӕсгӕ зын фыссӕн сты. Фӕлӕ газеты куыст афтӕ уымӕ бахъуыди, зӕгъӕм, йӕ майы бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕнӕд ӕмдзӕвгӕйӕ фидыдта бӕрӕгбон дӕр. Мӕ иу ахӕмы Гришмӕ дӕр бадзырдтон, зӕгъын, мӕнӕ бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕнынмӕ. Зын фыссӕн, дам, у ахӕм ӕмдзӕвгӕ, фӕлӕ, дам, ахъуыды кӕндзынӕн. Ме мыз рагацау бадзырдтон, хъуыды кӕнынӕн ма йын рӕстӕг куыд уыдаид, афтӕ. Куы рбахӕстӕг кодта бӕрӕгбон, уӕд мӕм ӕз, дам, цыдӕртӕ ныххылы-мылы кодтон. Афтӕ-иу дзырдта ӕдзухдӕр йе мдзӕвгӕйы ӕппӕлгӕ, йӕхи фыстӕй ӕппӕлгӕ нӕ кодта. Ӕрбахаста, ме куы бакастӕн, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕ дзы ахӕм цыппар рӕнхъ мӕ зӕрдыл бадардтон. Уалдзӕджы тӕккӕ цырены дуне амондыл фӕхӕст, раст апрелы райгуырд Ленин ӕмӕ майы амард хӕст. Ахӕм хабӕрттӕ уыдис, зӕгъӕм, статья бахъуыдис ӕрыгӕтты тыххӕй, зӕгъын, ӕндӕр уӕд-иу Гриш, Гришмӕ арӕхдӕр фӕдзырдтон. Ахӕм хабар Хъайтыхъты Геор кӕсы ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ ӕгӕр бирӕ касти ӕмӕ зал змӕлын райдыдтой. Ӕмӕ йӕм Уырысби амоны, дзуры трибунӕ хӕстӕг уыди, ме дзуры, ома кӕрон скӕ. Ӕмӕ Георгий фехъуыста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зал дӕр ӕй фехъуыстой, ӕмӕ куы фӕци каст ӕмдзӕвгӕ, уӕд ног сыф райста ӕмӕ по просьбе уважаемого Урусби Кайсиновича я еще прочту одно стихотворение. Мӕ иу даргъ ӕмдзӕвгӕ бакасти, ӕмӕ мӕ цӕст лӕбон хуызӕн ай Грисы мӕ Уырысби кӕрӕдзимӕ куыд бакасти, фӕрсӕй-фӕрстӕм бадтысты. Цыбырдзырдӕй, Георы фӕстӕ рацыди Грис ӕмдзӕвгӕ кӕсынмӕ, ӕмӕ уӕд фыццаг хатт Грисӕн абон зындгонд ӕмдзӕвгӕ чи у, Ӕртхутӕгдон, Ӕртхутӕгдон, Той йӕхӕдӕг бакасти. Ӕрыгон нӕу. Нӕма дӕр у зӕронд ирон инӕлар, йе стъолы цур бады, йӕ разы та бӕхы сӕфтӕгӕй конд хуымӕтӕджы ӕртхутӕгдон цӕфхадыл. Ӕдзард сӕфтӕгмӕ инӕлар ныккаст, цыма дзы ивгъуыд тохы мыртӕм хъуыста. Кӕсы, ӕмӕ йӕм сӕфтӕгӕй ӕваст мыр-мыргӕнгӕ саулохаг бӕх сыстад. Уӕд саулохагыл инӕлар сбадт, йӕ дадзинты хӕстон туг ногӕй схъазыд, цыма уыди хӕцӕн быдыр йӕ уатмӕ фӕбырс йе фсӕдтӕн сӕ разӕй. Плиты Гриш Ирон театры фыццаг актертӕй иу, фыццаг къордӕй. Уый фӕстӕ фыссӕг, стыр поэт, стыр аив фӕд чи ныууагъта театры дӕр. Ӕмӕ ирон литературӕйы дӕр уыцы адӕймаджы тыххӕй дзурын мӕнӕн у стыр кад. Ӕмӕ кӕд абон мӕ бон ӕрхъуыды кӕнын у цыдӕр ахӕм уавӕртӕ, кӕцыты йемӕ бӕлвырдӕй сымбӕлдтӕн куысты дӕр, ӕнӕуи царды мидӕг дӕр, уӕддӕр мӕхи амондджын хонын уымӕн, ӕмӕ Плиты Гриш уыдис ирон литературӕйы фысджытӕй сӕ хуыздӕртӕй. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, цы тау байтыдта, уыцы тау чи ссыди, уыдонӕй абон уый чи фӕзмы, мӕ уый ном бӕрзонд чи хӕссы, ахӕмтӕ бирӕ ис. Ӕз куы дзурон, уӕд дзурдзынӕн ӕрмӕстдӕр ӕвӕццӕгӕн ууыл, ӕмӕ Плиты Грисы ирон театримӕ цы сбаста, стӕй цавӕр фембӕлд уыдис мӕнӕн Гришимӕ Пушкины маленькие трагедии куы вӕрдтон, уӕд. Суанг-иу изӕр ӕнафонтӕм баззадис немӕ, ӕлӕ ма кӕй стӕлмац кодта, уый та ныхасгӕнгӕйӕ куыд уыдзӕнис, зӕгъгӕ, афтӕ-иу актертимӕ бирӕ фӕбадти. Иу ахӕм фембӕлд та уыдис, ӕмӕ куы рхӕццӕ стӕм, скупой рыцарь уыдис, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ӕмӕ ёмӕ куы рхӕццӕ стӕм, уӕд цыдӕр кӕронбӕттӕны сӕйраг геройӕн уыдис, цыдӕр дзы нӕ фаг кодта. Мӕ дӕ нӕ бауырндзӕнис, бадзырдтон ӕм телефонӕй. Дыккаг бон ӕрбацыди, ӕмӕ цалынмӕ йӕ уый актерты хсӕн йӕхӕдӕг нӕ бараст кодта, акӕс-ма, йӕхӕдӕг актер уӕвгӕйӕ, актер рольмӕ куы рывналы, уӕд ӕм цы хъуыдытӕ вӕййы ӕмӕ цы бады, ӕвзагыл мӕ нӕ бады, уыдӕттӕ йедты актерӕй бӕлвырддӕр ничи бамбардзӕнис, цалынмӕ кусын райдайынц уыцы текстыл, уӕдмӕ. Ӕмӕ йӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ногӕй йӕ уыцы фӕстаг скъуыддзаг чи уыдис, уый рацарӕзта. Ӕмӕ куы фестӕм репетици, уӕд афтӕ зӕгъы: Розӕ, бузныг дын. Уый мӕнӕн бузныг загъта. Ӕз Хуссары сӕрын ӕмӕ ардӕм арӕхсыдтӕн. Алы хатт дӕр-иу куы рсыдтӕн, уӕд-иу фембӕлдтӕн Гришыл. Абайты Васойӕ райдай мӕ ирон интеллигенцийы минӕвӕртты иуылдӕр зыдтон, алкӕимӕ дӕр зыдтӕн хорз ахасты, мӕ рӕстӕджы чи сардис, уыдонӕн. Фӕлӕ мын уӕддӕр адӕймаджы ввахсдӕр уыдысты, уӕнгӕ дӕр сӕм кодтон, уыдон уыдысты Гриш, Джуссойты Нафи ӕмӕ Шамил. Мӕ уӕрӕх уыдис, афтӕмӕй-иу сагатмӕ куы рсыдтӕн, уӕд-иу сӕ рызмаластон. Мӕ-иу гыццыл бодгӕ дӕр акодтам, уӕд-иу Нафи ӕмӕ Гриш зарын райдыдтой. Дыууӕ дӕр хорз зарыдысты. Хъыгагӕн, уыцы рӕстӕджы чыраг телефонтӕ нӕ уыдис, ӕндӕр уыдон систой ӕмӕ сӕ бон фенын кодтой, ӕнӕхъӕн диссаг уыди, адӕмон зарджытӕ-иу кодтой. Ӕмӕ зӕгъын хъӕуы уый дӕр, Грисӕн йӕ рӕстӕджы тынг сфаудтой йӕ ӕфсӕддон поэзи. Абоны бон та ирон поэзи Грисӕн хауы ӕмдзӕвгӕтӕй тыхджындӕр ирон поэзи хӕсты дугыл никӕмӕн и. Мӕ сӕ бӕрзонд ӕвӕрӕм. Грисӕн фаудтой кӕмдӕр йӕ поэмӕтӕй кӕцыдӕры. Ӕнӕраст хъуыддӕгтӕ царды бирӕ ис. Грисы сӕрдар бирӕ хъизӕмӕрттӕ бавзӕрста, бирӕ цӕуӕнты ауад, фӕлӕ ӕцӕг фыссӕджы ныфс никуы асаст. Суанг йӕ фӕстаг сулӕфты онг хъахъхъӕдта йӕ уды рӕстдзинад. Грис бирӕ тохты бахаудта, Грисыл бирӕ цъыф фӕкалдтой, фӕлӕ раст кӕй уыдис, уый йӕ цуды никуы бауагъта ӕмӕ фӕрӕзта сӕ ныхмӕ тох кӕнын. Грис фарастмӕ 20 азӕй фылдӕр никуы куыста. Никуы дӕр куыста гурбазди, никуы дӕр сӕ хӕдзармӕ иу къапек бахаста. Чи зоны, исчи бафӕрса дӕ, цӕмӕй царди. Мыхуыр ӕй кодтой. Ӕмӕ куыд мыхуыр кодтой? Уымӕн ма Грисӕн йӕ алыварс хорз ӕфсад уыди. Тыхджын ӕфсад, Грисы рӕстдзинад чи мбӕрста, уыдон. Уыдон уыдысты ӕппӕты фыццаг Джусойты Нафистӕй Цӕрукъаты Александр. Гришӕн стыр ӕххуыс кодтой уыцы ран, куыд йӕ кӕстӕртӕ, афтӕ Хъодзаты Хсар ӕмӕ Ходы Камал. Гришӕн уӕддӕр йӕ иуыл тыхджындӕр цӕджындз уыди Цӕрукъаты Александр. Хуссар Иры Гафез, Дзуццаты Хаджи-Мурат, Бестауты Георги, Ӕлборты Хаджи-Мурат уыдон уыдысты Грисы рӕстдзинад факт чи уарзта, уыдон. Фӕлӕ иу хатт ахӕм уавӕры бахаудыстӕм дыууӕйӕ дӕр, ӕмӕ нын масты хос фӕци. Ныффыста иу ӕмдзӕвгӕ «Рагон Ир», зӕгъгӕ. Цӕуыл ӕууӕндыди, ахӕм хабӕртты фыста. Ме рнӕ фыдӕлтӕ алантӕ хӕстон адӕм уыдысты. Ӕмӕ сӕ ӕнӕхъӕн дуне дӕр зыдтой, хъӕбатыр адӕм кӕй сты, уый. Мӕ-иу знӕгтӕ иутӕ дӕр-иу сӕ баххуырстой, иннӕтӕ дӕр. Ӕмӕ-иу кӕрӕдзийы кӕм цагътой, ахӕм хӕсты-иу бахаудысты. Ӕмӕ уым та ахӕм рӕнхъытӕ уыдис: Цӕй, цы ма йыл дзурӕм бирӕ, ахӕм диссаг рауад хӕст, кард бӕрзонд фӕхӕссы ирон ӕмӕ ирон сӕрӕн дзӕхст. Мӕ уый куы рамыхуыр кодтам, Ныхуыры размӕ ма мӕм ӕрбахаста фӕстӕмӕ Хъанхъуат Валодя уыди редактор. Мӕ дам, цӕй ацы ӕмдзӕвгӕйӕн скӕнӕм. Мӕ зондӕттын ӕй хъӕуы. Мӕ дам, ӕртӕ секретариаты бакастысты, мӕ дам, ӕй нӕ бафыстой. Зӕгъын, дӕттын ӕй хъӕуы, зӕгъгӕ, ме сразы кодтон. Ме куы рацыдис, уӕд фысджытӕ куы бакастысты, уӕд йӕ ныхмӕ сыстадысты. Ӕмӕ цыппӕрдӕсӕй ныффыстой йӕ ныхмӕ. Мӕнӕн цъыф калы, мӕнӕн ӕй ирон адӕмы ӕвзӕрӕй ӕвдисы. Ӕмӕ обкоммӕ дӕр сӕ писмо схӕццӕ ис. Мӕ уӕд мыхуыры секцийы разамонӕг уыди Дзампаты Мӕирбег. Ӕмӕ мӕм йой ӕрдзырдта, мӕнӕ, дам, фысджытӕй афтӕ мӕ афтӕ кӕнынмӕ хъавынц. Мӕ, дам, кӕд йӕ фарс исчи радзурдзӕни, мах фарс уыди дӕр газеты фарс, уӕд, дам, искӕмӕнты зӕгъы, мӕ, дам, ныффыссой мӕ мӕ номыл сӕрвитой, зӕгъгӕ. Мӕ кӕмӕдӕрты загътон, фӕлӕ мын ничи ныффыста, ӕрмӕстдӕр Малиты Васо ныффыста. Ӕмӕ схӕццӕ йедмӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Мӕрбеж зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди. Фӕлӕ уӕддӕр мыхуыр кӕнын бахъуыди, Осет чи у, уый. Мӕ уый фӕстӕ бирӕ азтӕ куы рацыди, уӕд уыцы ӕмдзӕвгӕ йӕ чингуыты дӕр рацыди, стӕй йӕ фарсдзурджытӕ дӕр фӕцис. Училищейы фӕстӕ кусын райдыдтон Хъобаны. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кастӕн, цыдӕриддӕр цыдис мах дуг дӕр, рӕстдзинад дӕр ӕмӕ Гришӕн уыцы заман фӕзынди ӕмдзӕвгӕ. Мӕ дзы уыдис ахӕм рӕнхъытӕ: Ирон кард бӕрзонд фӕхӕссы ӕмӕ ирон сӕрӕн дзӕхст. Уый та уыди афтӕ ӕмӕ дыууӕ адӕмы хӕцыдысты, мӕ иутӕм дӕр ӕххуырст ирӕттӕ, иннӕтӕм дӕр ӕххуырст ирӕттӕ, мӕ паддзӕхтӕ уӕле кастысты, ирӕттӕ та кӕрӕдзимӕ хӕцыдысты. Ӕмӕ йӕ Грис равдыста, ӕмӕ Грисы ныхмӕ систы ӕмӕ мыхуыры уыйбӕрц йӕ ныхмӕ ныффыстой. Мӕ цӕмӕ зӕгъын, абон дӕр ма афтӕ кӕрӕдзийы аргъ нӕ кӕнӕм, кӕрӕдзи нӕ уарзӕм. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Грисы сфӕлдыстады Йосы зонд чи у, нӕ уый цӕуылдӕр дзурӕг у, уымӕ йыл куы ахъуыды кӕниккам абон дӕр, уӕд ӕвзӕр нӕ уаид. Уымӕн ӕмӕ нӕ хорзӕй хорз зӕгъын хъӕуы, ӕвзӕр та гыццыл размӕ кӕнын хъӕуы. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕвзӕрты былӕй ӕппарӕм, фӕлӕ уыдонӕн дӕр раст фӕндагыл ардауын хъӕуы. Ноджы ма йӕ номыл сарӕзтам премиятӕ. Мӕ уыдон сты Цхинвалы университеты ӕмӕ студентты хсӕн конкурс аразын байдайӕм ӕрвылаз дӕр. Мӕ ма ирон ахуыргӕнджытӕ астӕуккаг скъола уыдоны хсӕн дӕр мӕ премиятӕ раттын байдайӕм Гришы номыл. Ма йын мӕн ахӕм майдан дӕр вӕййын байдайӕм, стӕй уыцы майдан премия кӕмӕн дӕттын байдайӕм, ӕхсай фӕрӕзтӕй уыдонӕн ноджы хӕуи саразын байдайӕм. Мӕхимӕ иу азым хӕссын. Уыдис ӕм иу пьесӕ «Мах уӕлӕмӕ, уый дӕлӕмӕ». Ӕмӕ иуӕй рӕстӕгимӕ нӕ цыдис уыцы пьесӕ, иннӕмӕй та актертӕ кӕдӕй ӕз райстон мӕ зӕрдӕмӕ, уӕддӕр бакусдзыстӕм, зӕгъгӕ, кӕмӕндӕрты сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис, ӕмӕ йӕ кӕронмӕ дӕр нал ахӕццӕ кодтам. Уый баззадис ӕнӕвӕрдӕй, уыцы пьесӕ чи у, уый. Йӕ иннӕ пьесӕтӕ чи сты, уыдон Тӕбӕхсӕвты Балойӕ райдай. Черменӕй ӕмӕ уымӕй дарддӕр ӕвзагыл дӕр ахуыр кодта актерты. Ӕмӕ абон, хъыгагӕн, кӕд ма нӕм мӕнӕ иу-дыууӕ адӕймаджы ӕрбацӕуы фысджытӕй, уыдонӕй иу у нӕхи Тотрадз. Мӕ ма кӕд йӕ уый фӕзӕгъы, кӕнӕ йӕ хъус ӕрдары, актертӕ цы кусой, уый нал ис. Тӕлмацтӕ йеддӕмӕ нӕм Ёсы зӕронд пьесӕтӕ, уыдон нын кӕй ныууагътой, куыд дӕнцӕн афтӕ хӕссинаг сты ног фӕлтӕрӕн. Цӕвиттон, мах Дзуарыхъӕумӕ фӕндзайӕм азы балыгъдыстӕм, хохӕй куы ралыгъдыстӕм, уӕд. Ӕмӕ ӕрцардыстӕм, Гӕздӕнтӕ цы хӕдзары райгуырдысты, йом ма цардис Дзӕрӕхмӕт, йомӕн йӕ бинойнаг дыууӕ чызгимӕ. Ӕмӕ ӕхсӕртыккӕгӕм азы абон интернеты бирӕ зӕрдӕ фыссынц, фӕлӕ ӕз мӕхи дыууӕ цӕстӕй кӕй федтон, ӕхсӕртыккӕгӕм азы хъӕуы бынмӕ ввахс стыр уынгы ӕвӕрд ӕрцыди обелиск, ӕмӕ йыл уыдис авд сырх тырысайы. Дӕлӕмӕ цӕугӕ, уӕлӕмӕ цӕугӕ, ӕнӕбакӕсгӕ нӕ дӕ. Мӕ ныффыстон ӕмдзӕвгӕ Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры фыдӕн, номарӕн. Ӕмӕ газет Рӕстдзинад рацыди, мӕнӕй рох дӕр фӕци, фӕлӕ Барис ссардта Хозиты, мӕ уымӕй куы ӕрбахӕссид. Уый фӕстӕ поэмӕгонд ныффыстон Дзуарыхъӕуы не мбӕстагӕн рӕзыдис цӕргӕстӕ, мад Тасойы цингӕнгӕ каст йӕ хурты фӕстӕ, рӕзыдысты авд хъӕбулы, авд хурмӕ бӕлгӕйӕ, рӕзыдысты авд хъӕбулы амондмӕ цӕугӕйӕ. Ӕмӕ мыхуыры рацыди Горӕтгӕрон районы Ленины тырысайы 65 азы январы мӕйы. Мӕ уый фӕстӕ кӕмдӕр мах дуджы кӕсын сентябры, 65 азы сентябры мах дуджы Гӕздӕнты фсымӕртыл авд цухъхъайы Плиты Грисы балладӕ. Ӕз ныхъхъус дӕн, йӕ кой дӕр никуы скодтон. Кӕд мын кӕддӕр чидӕр афтӕ нӕрдӕн Гристӕ авд ӕфсымӕры цухъхъатӕ куы скодта. Зӕгъын, ам ныхас цӕуы, чи хуыздӕр ныффыста, ууыл. Темӕ, зӕгъын, Ованимӕ иу уа, фӕлӕ, зӕгъын, чи хуыздӕр ныффыста. Мӕ, зӕгъын, Гришон хуыздӕр фыст у. Ӕмӕ йӕ уадзут, уымӕн ӕмӕ, зӕгъын, уый хрестоматион сси абоны онг. Уырыссаг ӕвзагмӕ Шекспиры пьесӕтӕ фыццаг хатт тӕлмац кодта Карамзин. Уый уыд ӕстдӕсӕм ӕнусы. Гъе, фӕлӕ фӕстӕдӕр Шекспиры фӕрныг фысым сси Цӕгат Ирыстоны драмон театр. Ӕмӕ уый уыдис драматург Плиты Грисы тӕлмацты фӕрцы. Плиты Грис куы нӕ уыдаид, Ателлӕ дӕр нӕ уыдаид ӕмӕ уыцы Ателлӕ та ӕнӕхъӕн дунейыл ирон ӕвзагӕй сдзырдта. Тӕбӕхсӕуты Бало Англисы къаралевӕйы раз хъазыди иронау дзырдта афтӕмӕй. Ӕмӕ стӕлмац кодта Плиты Грисы. Ме мбирӕ ис Шекспирӕй тӕлмац цӕстӕй иннӕ автортӕй дӕр. Ӕмӕ сты стыр ӕмвӕзадыл фыст иууылдӕр йӕ тӕлмацтӕ. Джыккайты Шамил кӕмӕндӕр куыд загъта, ныр, дам, ӕвзаг нӕ зонгӕ Грисы кой кодтой, стӕй Шамил йӕхӕдӕг дӕр стӕлмац кодта. Ӕмӕ, дам, ӕвзаг нӕ зонгӕ куыд и тӕлмац кӕнӕн? Уый та англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг уыди. Мӕ йын афтӕ, уомӕ, дам, ӕвзаг чи зоны, уыдон тӕлмац кӕнын нӕ зонынц. Тӕлмац кӕнын чи зоны, уыдон ӕвзаг нӕ зонынц, ӕвзаг чи зоны, уыдон та тӕлмац кӕнын нӕ зонынц. Мал, дам, быхсын хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕнӕ уырыссаг ӕвзаджы факультет бирӕтӕ фӕвӕййынц, стӕй англисаг ӕвзаджы факультет. Фӕлӕ Пушкины ратӕлмац кӕндзысты, нӕ ратӕлмац кӕндзысты. Уыди нӕ фысджытӕн сӕ тӕккӕ канд курдиатджындӕр нӕ, фӕлӕ сӕ тӕккӕ ахуыргонддӕр. Зыдта уырыссаг литературӕ, дунеон литературӕ. Уӕдӕ Гриш тӕлмац кӕныны хъуыддаджы йӕхи куыд равдыста, уый йӕхӕдӕг ӕнӕхъӕн скъола у. Шекспиры иу-дӕс пьесӕйӕ фылдӕр ратӕлмац кодта Гриш, ӕмӕ уыдон иууылдӕр ӕвӕрд ӕрцыдысты ирон театры ӕмӕ уымӕй дӕр фӕхъӕздыг кодта канд ирон литературӕ нӕ, фӕлӕ театралон аивад дӕр. Ӕрмӕстдӕр куы ныффыстой Товцухъайы, уӕддӕр ӕй хъуамӕ хуыдтаиккам стыр номзыд лӕг, ӕрмӕст ӕй тыххӕй дӕр. Мӕ уый та Шекспир дӕр тӕлмац кодта бирӕ стыр бынӕттон, стӕй куыд артист, афтӕ дӕр ӕй зонут, театры дӕр куыста, директорӕй дӕр же куыста. Мӕнӕ чиныг дӕр рауагътам Шекспиры тӕлмацтӕ дыккаг хай. Ӕмӕ мын ацы чиныгыл йӕхи къухӕй ныффыста, афтӕ куыннӕ зӕгъат, мӕн йӕхицӕй ӕппӕлы, зӕгъгӕ, фӕлӕ мын йӕхи къухӕй ныффыста мӕ хорз хӕлар ӕмӕ мӕ курдиатджын дзырднывгӕнӕг, дзырднывгӕнӕг Кокайты Тотрадзӕн. Гришӕн йӕ монон мӕсгуытӕй иу уыд мадӕлон ӕвзаг. Йӕ уацмысты взаг у фӕзминаг. Йӕ алы дзырд дӕр ис йӕ бынаты, къӕйдуры хуызӕн сӕрӕнхъӕвӕрд. Дыккаг мӕсыг ын уыд ирондзинад. Иры уӕзӕгыл кӕд исчи иронӕй райгуырд ӕмӕ йыл хъӕбулӕй схъомыл, уӕд уыдонӕй иу уыд Плиты Дзамболаты фырт Грис. Ӕртыккаг мӕсыг уыд ӕгъдау. Фыссӕгмӕ национ ӕгъдӕутты ӕнкъарынад куы нӕ уа, уӕд йӕ тухитӕ хӕрздзӕгъӕл сты. Алы ӕцӕг фыссӕгӕн дӕр йе гъдау йӕ разӕй цӕуы. Грис йе ппӕт сфӕлдыстадӕй дӕр архайдта, цӕмӕй ирон адӕм, ирондзинад, ирон ӕгъдау царды цӕуа. Йӕ пьесӕ Чермен чи у, уый 40 азы мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд ӕрцыди фыццаг хатт. Мӕ уӕдӕй абонмӕ у ирон адӕмы уарзондӕр спектакльтӕй иу. Уымӕн ӕмӕ дзы ис ирон цард дӕр, ирон ӕгъдау дӕр, ирон фӕндыр дӕр. Уӕдӕ уый фӕстӕ Сослан Цӕразон Хайтмардзӕ фыст у. Мӕ цыди сценӕйы, фӕлӕ абон рохуаты баззад. Цӕмӕн, уый мӕм стыр диссаг кӕсы. Паддзахад куыд арӕзтой, ёс хабӕрттыл цӕуы. Ӕмӕ йӕм йӕ фӕстаг монологӕй ахӕм дзырд мӕ зӕрдыл бадардтон. Сослан мӕлы, мӕ афтӕ ӕрдхорд дӕр нал ӕмӕ ӕзнаг дӕр нал. Ома, кӕй акодта, кӕимӕ хӕцыди, уыдон дӕр ыл хинӕй рӕздзысты, йе рдхорд кӕй хуыдта, уыдон дӕр ыл хинӕй, йе знӕгтӕ дӕр йӕ ныхмӕ цыдысты. Абон царды уыцы спектакль пьесӕ уаид, куы рвӕрд куы рцӕуид, уӕд уаид хорз. Грис хъазӕн ныхас бирӕ уарзта. Аходыны тыххӕй-иу йӕхиуыл истытӕ дӕр ӕрымысыд. Иннӕ ахӕм зарынмӕ ничи йӕ ӕмбылдта. Джусойты Нафиимӕ-иу куы сӕмбӕлдысты, уӕд та-иу сӕм адӕймаг хъусӕнӕй уӕвгӕ дӕр нал ӕфсӕст. Хъыгагӕн, уыцы зӕрдиаг фембӕлдтытӕ фыст не рцыдысты. Кафгӕ уыйбӕрц нӕ федтон, фӕлӕ заргӕ. Нафи, Грис, Бӕциат Агуыз, уыдон нӕ заргӕ сӕ бон нӕ уыдис. Уыдон кӕддӕриддӕр ирон зарӕджы уацар уыдысты. Мӕ кӕй хъӕуы, махӕн уыдон ахуыр кӕнинаг сты. Махӕн уыдон алыварсон фарстытыл дзурӕг сты. Абон мах нӕ царды цы хъуагдзинӕдтӕ уынӕм, уыдоныл уыди Грисы егъау сагъӕс дӕр. Мӕ уыцы хъуагдзинӕдтӕн сӕ рахӕцӕн сӕ сӕйрагдӕр у, не взаг мӕгуырмӕ кӕй цӕуы, не гъдӕуттыл нӕ къух кӕй исӕм. Адӕм се взаг ӕмӕ се гъдӕуттӕй адӕм сты. Мӕ уымӕй та кӕд ис ифтонг уыдис, уӕд уыди Плиты Грис. Юморимӕ уыдис иуылдӕр Гриш алхатт дӕр. Проспектыл фембӕлдыстӕм Хаджет Таймуразимӕ. Мӕн афтӕ журы, чо мартадам Гриш валия бодымӕ мӕн базилӕм. Мӕ иу Гриш проспектыл куы бадтис, уӕд иуыл адӕм ӕртымбыл сты, адӕмӕй бирӕ уарзтой. Мӕ иу сын алыгъуызон хабӕрттӕ кодта, мӕ бацыдыстӕм мӕ Зӕнгыцъыл адӕм апырх уый, мӕ Хаджеимӕ ныхӕстӕ кӕны, мӕ мӕстӕй ботъӕпп кодта, дӕ кой кӕны. Рагӕй, дам, фысытӕ нал тымбыл кодтой. Ӕмбырд дӕр рагӕй нал уагътам. Иуди нӕ сӕм Австралионы аскъуыддаг. Ӕвзӕр рӕстӕг куыд ис, уӕд афтӕ журы. Мӕнӕ раджы бирӕ рӕстӕгы дӕргъы фӕсадтӕн ӕмӕ мӕ фысджытӕ иу дӕр нӕ абӕрӕг кодта. Фӕлӕ сӕ сӕрӕмудтӕ бирӕ мӕнӕ Челӕхсаты Хъазбег ӕмӕ Нафимӕ абӕрӕг кодтой. Ӕмӕ Челӕхсат Хъазбег Изабеласӕн ласта, Изабеласӕн. Диссаг сӕн. Мӕ йӕ ном та Изабела мӕ мӕнӕ фсады куыдтӕн, уӕд мын уарзон уыди, уарзон, мӕ йӕ ном Изабела уыдис. Мӕ иу дзы куы анызтон, куы анызтон, уӕд мӕм афтӕ кастис, ма мӕнӕ Изабела мӕ цур ис. Омӕ йӕ цӕмӕ дзурын? Уӕдмӕ мӕ ничи абӕрӕг кодта, фӕлӕ куы базыдтой, сӕм мӕм ис, уӕд та мӕм дуарӕй сӕ сӕр бадарынц фысджытӕ ӕмӕ мӕ фӕрсынц, Гриш, рынчын дӕ хуыдтой? Ӕз дӕр та сын афтӕ мидӕмӕ рахиз мӕ мын иу агуывзӕ рухс зӕгъ, мӕ мын ӕртӕ бонмӕ мӕ сӕн ныффут кодтой. Гриш, дӕ бон хорзӕгӕй ниу загътон, нал дӕ базыдтон, нал уӕйыг лӕг. Бакуырм дӕн, къодахы хуызӕн мӕ мады дӕн хъӕлӕсӕй базыдтон. Уӕйыг лӕг зӕгъгӕ дӕр загъта, стӕй Дзассохты паддзах зӕгъгӕ, афтӕ мӕ зӕрдӕ балхӕныны тыххӕй ӕндӕр стӕй паддзах. Рауагъдады куыстон иу рӕстӕджы, хуымӕтӕджы редакторӕй райдианы. Ӕмӕ бадтыстӕм ӕз, Ходы Камал, Хуыгат Сергей ӕмӕ Цӕрукъаты Алыксандр. Ӕмӕ ӕз ӕмӕ Камалы хсӕн уыдис рудзынг. Мӕ уыцы рудзынджы раз иу бандон. Ӕмӕ дын Гриш иу рӕстӕджы ӕрбацыди ӕмӕ ӕрбадти йом. Ныхас кӕны ӕмӕ цыдӕр ныхас мӕ ныхас расайдта хӕсты хабӕрттӕм. Ӕмӕ, дам, майор чи уыди, ахӕм фӕбыцӕу стӕм, чи нӕ хуыздӕр гӕрах кӕны, зӕгъгӕ. Схӕснаг кодта ӕмӕ дӕ уӕле цъиуты чи ныппара, уый хуыздӕр гӕрахгӕнӕг. Ӕмӕ, дам, загътон, ды дӕ цин уӕлдӕр у ӕмӕ дӕуӕн ӕхсты бар. Уӕд систа дамбаца ӕмӕ фӕгӕрах кодта мӕ ницы. Фӕгӕрах кодта мӕ ницы. Ныр афтӕ зӕрдиагӕй дзырдта, ӕмӕ йӕм иннӕтӕ ахӕм зӕрдиагӕй хъуыстой. Ӕртыккаг фӕгӕрах кодта ӕмӕ ницы. Ӕмӕ уӕд ӕз мӕ дамбаца систон ӕмӕ гӕрах ӕмӕ сӕриуырдӕм, гуыр иннӕрдӕм. Мӕ афтӕ кодтон, мӕ зӕгъын, Грис, фыццаг гӕрахӕй цъиутӕ нӕ фӕтарстысты. Ныр Грис йӕ образы афтӕ бацыди, нӕ, ӕмӕ фӕсагъдауи. Мӕн дӕр бакасти мӕ. Лӕппынтӕ уыдысты, лӕппынтӕ тӕрсын нӕма зыдтой. Алы ирон дӕр буц ӕмӕ рӕвдыд у Къостайы сфӕлдыстадӕй. Нӕ адӕмы стъалы дӕр ӕй уымӕн хонӕм. Грис Къостаимӕ иу бон райгуырд, 15 октябры. Фӕлӕ уыйбӕрц фырнымд разынд, ӕмӕ паспорт исгӕйӕ цӕхгӕр ныллӕууыд, цӕмӕй йын дзы ӕртынӕм октябрь ныффыссой, уый. Диссаг уыд йӕ дзуапп, цӕмӕн афтӕ бакодтай, зӕгъгӕ, фарстӕн. Куыд дӕм хъуамӕ кӕной мӕ кой уӕларвон адӕймагимӕ иу бон? Алан, йӕ кӕстӕр лӕппу, уый ме мгар уыди, фӕлӕ мӕнӕн уыди ахуыргӕнӕг. Ӕз дыууӕ азы ахуыр кодтон Мӕскуыйы уӕлдӕр партион скъолайы. Мӕ уыцы ран стыр кад уыдис философон наукӕты доктор, профессор Плиты Аланӕн. Мӕ уый махӕн касти философи. Паддзахадон фӕлварӕн куы лӕвӕрдтон, уӕд фондз райстон. Стӕй канд философийӕ нӕ, фӕлӕ иннӕтӕй дӕр ӕмӕ сырх диплом имӕ каст уыдзӕн. Уымӕй размӕ никуы уыдтӕн, отличник кӕй фӕхонынц, ахӕм. Лёваимӕ хистӕр фыртимӕ та иу цасдӕр рӕстӕджы телерадиокомитеты акуыстам. Мадинӕимӕ дӕр хорз зонгӕ уыдтӕн. Уыимӕ Мӕскуыйы базонгӕ дӕн. Ардӕм куы ссыди, уӕд куыста культурӕйы министрады. Ӕмӕ мын бахӕс кодта Мӕскуыйы ирон студийы чи ахуыр кодта, уыдонӕн дипломон спектаклӕн чи сбӕззыдаид, ахӕм дыууӕ пьесӕйы ратӕлмац кӕнын ирон ӕвзагмӕ. Островский «Доходное место» ӕмӕ Вампиловы «Старший брат». «Доходное место» пайдажын бынат, зӕгъгӕ, сӕвӕрдтой дыууӕ хатты ирон театры. Афассӕйы та ӕнӕуи зыдтон, куы-иу мӕ хъуыдис, уӕд-иу бадзырдтон ӕмӕ-иу Гриша, мӕнӕ дӕ Музафер агуры, зӕгъгӕ, йӕ телефонӕй хъуыстон. Гриш уыдис кӕстӕртыл аудӕг, бирӕтӕн ӕххуыс кодта, йӕ бон цы уыдис, уымӕй. Грисимӕ ӕз базонгӕ дӕн нырма вӕццӕгӕн саби уыдтӕн. Саби дӕр афтӕ мӕ ӕппӕты кӕстӕр карӕн уыдтӕн театры артисттӕй. Ӕмӕ уыдыстӕм гастролты мах Дзӕуджыхъӕуы. Ӕмӕ мӕ хистӕр артистимӕ лӕууыди уыцы куырыхон лӕг йӕ ирон худы ӕмӕ зӕххуызмӕ нӕ зыдтон йе вӕд, фӕлӕ хъусгӕ фӕкодтон уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр цыдыстӕм драматургийы Офтаевичы фыст уыди Плиты Грисы тӕлмац. Уымӕн ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг уыди тынг хорз. Грисы ӕз фыццаг базыдтон йӕ тӕлмӕстӕм гӕсгӕ. Стӕй фӕстӕ бирӕ рӕстӕджы нал федтон, фӕлӕ театры аивадон къухдариуӕггӕнӕгӕй куы куыстон, уӕд мах ацыдыстӕм гастролты мин фарасадӕ нӕуӕдз ӕхсӕзӕм азы уыдыстӕм гастролты уым, ӕмӕ нӕм Грис ӕрбацыди ӕмӕ федта, цыдӕриддӕр спектаклтӕ ластам, хӕудун. Ӕмӕ Иу залмӕ ӕз рахызтӕн фӕстӕ, салм адӕм хсӕдӕстӕттӕмӕ, ӕмӕ мӕ Грисӕн федтам, та ногӕй базонгӕ стӕм, ӕмӕ рӕстӕг бирӕ ацыди. Ӕмӕ афтӕ сыгъзӕрин фест, сыгъзӕрин, йӕ ныхас афтӕ уыди. Мӕ бафарстон афтӕ зӕн, кӕ спектакльтӕ фӕцыди дӕ зӕрдӕм, афтӕ ерыс аразыс, уыдон иу дзӕбӕх, дарддӕр хуыздӕр кус, ӕмӕ дӕ бон цы у, уый араз. Уыдон уыдысты мӕнӕн Грисы фӕзӕхст афтӕ зӕгъӕн ис. Фӕлӕ стӕй чызгимӕ дӕр базонгӕ дӕн, уый та уыди Мадина Плиты. Мӕ уый фӕрцы дӕр ма Грисимӕ гыццыл фембӕлдыстӕм мах. Афтӕ зӕгъджынӕн ӕз мӕ Грис цыдӕриддӕр ирон театрӕн ныууагъта, уыдон сты ирон адӕмон культурӕимӕ аивады хӕзна. Зӕгъӕм, мӕн ис ӕрмӕстдӕр афтӕ, Грис стыр бузныг дӕн, ахӕм стыр фӕд кӕй ныууагътай ирон аивады. Радон ӕмбӕлд фӕкодтам, мӕ ӕрбадтыстӕм. Мӕ мӕ фӕрсы, Грис авдаздзыдӕй уылыдис гуырзы ирӕтты куы басыгътой мӕ афтӕмӕй ралыгъдысты. Мӕ мын афтӕ журы, Казбег, мӕ фын рацыдис, дӕсон цыма фыны рукъы уыдтӕн. Ӕмӕ Ресы хохмӕ кастӕн, Ресы хохмӕ. Мӕ кӕсысы, рӕудом шыма бадтӕн. Мӕ дам Рес хохмӕ кастӕн. Мӕ дам мӕ сӕстытӕй сымосыдтон ахӕм. Уыцы рӕстӕджы взӕрдта Гриш. Ерын ахъуыды кодтон, мӕ ныззагъта зӕгъын. Гриш мӕ дӕм куыд кӕс абон дын зӕгъын, уыцы Рес хох фенын кӕнунӕд. Зӕгъын, абон ма мӕ мӕнӕ проспектмӕ Горький уынгмӕ ввахсмӕ хӕдтулгӕ уым лӕууыдис. Мӕ ракодтон уырдыги, мӕ машинӕйыл сбадын кодтон хӕдтулгӕ, мӕ хӕдзармӕ баластон, мӕ ныззагъта журдзӕн Гриш. Рима иу ӕртӕ минуты дын дӕттын, мӕ дӕхи асӕттӕ кӕн. Мӕ мын афтӕ журы. Челӕхсайы лӕппу, Челӕхсайы фырт, кӕд мӕ сайгӕ кӕныс, уӕд ды дӕ Нарты сырдон. Ома дӕ фервӕз, мӕ мӕ ракодтай ардӕм. Кӕд сагӕй дзурыс, уӕд та дӕ Нарты Уырызмӕг. Итог ацыдыстӕм Хуссармӕ кодтон. Фӕлӕ куы сыдыстӕм уырдӕм, уӕд ын ӕз афтӕ зӕгъын, Гриш, Шамилмӕ базырдтон мӕ Шамилы не вдӕлди зианмӕ дам Фӕлӕ зӕгъын ӕмӕ Аланы ракӕнӕм, Алан йӕ фырт. Ӕнӕфӕрсгӕ кӕдӕм кӕнын? Мӕ мын афтӕ, Аланы мын нӕ уазы кӕнын. Иннӕрдыгӕй уӕд та ма шагӕдӕр йӕ давление схызтис, уӕд фӕхатыдис мӕ мын афтӕ журы. Ӕз афтӕ фехъуыстон, мӕ ды дӕр афицер уыдтӕ. Мӕ шагӕдӕр афтӕ. Ӕз та уыдтӕн гвардий майор хӕсты рӕстӕджы. Мӕ дын приказ дӕттын, куыд старший по званию, иннӕмӕй куыд по возрасту. Ӕртыккаг та ды сдӕ сиахс мӕнӕн плитӕн. Мӕ ӕртӕккӕмӕ заведи машину и отвези меня на родину своих предков. Рукмӕ, зӕгъгӕ. Ӕнӕдзургӕ. Мӕнӕн дӕр мошигӕнӕн уыди. Хӕдтулгӕ скусын кодтон, ма растыстӕн. Ну, уым сас диссаг хъуыддӕгтӕ мӕ фӕзырдта. Уыди рӕстӕджы ахӕм быцӕу Ирыстоны фысджыты хсӕн. Уӕддӕр Расул Гамзатовы фарсмӕ кӕй ис ӕрвӕрӕн ирон фысджытӕй. Цасдӕр нӕдзургӕ фӕлӕудысты, стӕй Нафи загъта, Грис йеддӕмӕ никӕйы. Нӕ театрты репертуары Цӕгатӕй Хуссармӕ Чермены хуызӕн пьесӕ абон дыккаг тыхджын пьесӕ нӕма уынӕм абон дӕр не сценӕйыл. Чермен Плиты Грисӕн, сидзӕргӕс Туаты Дауытӕн ӕмӕ ныййарӕджы кадӕг Гаглойты Валодяйӕн. Уыдонӕй тыхджындӕр пьесӕтӕ не сценӕтыл нӕма фӕзынди Цӕгаты дӕр ма, Хуссары дӕр. Мӕ ныхас уыл нӕу мӕ ӕз кӕйдӕр уацмыстӕ фауын кӕнӕ театр репертуарыл дӕлӕмӕ хӕцын нӕ. Еры Грисы трагеди Чермен ахызти гӕрзтӕ ел къино дӕр ис. Тбилисыл систой Чермен, ӕмӕ уый гыццыл хъуыддаг нӕу. Черменыл фыст бирӕ рцыди, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр ыл ис, радзырдтӕ дӕр ыл ис, зарджытӕ дӕр ыл ис. Драматургийы фадыджы дӕр Дӕбейӕ райдайгӕ. Уый диссаг у бӕгуыдӕр. Мӕнӕн зӕгъын дӕр нал ӕмбӕлы ныр лӕг дӕн. Фӕлӕ мӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ фыдӕрӕвдыд куы никуы федтон ӕз. Мӕ чысылӕй ме схъомылмӕ иу райдзаст бон куыннӕ уыдис мӕ царды. Чысылӕй мӕ иу уӕздӕттӕ куы фхӕрдтой, ӕстонгӕй-иу куы баззадтӕн ӕддӕ, мӕ рыст къӕхтӕ-иу дондӕппал куы систы, мӕ кӕуын-иу мӕ былалгъмӕ куы схӕццӕ, о, куыд тынг, куыд тынг-иу фӕндыдис уӕд мӕнмӕ сау зынты фӕхъаст кӕнын Дадайӕн. Фӕлӕ мӕнӕн Хуыцау нӕ радта фыд. Дӕ хӕдзарӕй дын ницы хъӕуы, тарстӕн дын ӕцӕгӕлонӕй кодтон дын фӕллой. Куы-иу фӕцыдтӕн искуы демӕ балцы, ды мидӕг бадтӕ слӕууыдтӕн кӕрты, дӕ кӕйдӕрау дӕ цӕст мӕ уындӕй рыст. Гъеныр дын дӕ зӕрдӕ нал кӕндзӕн риссын, ӕз дӕр та кӕд нӕ фесӕфин, мыййаг. Лӕппу, цӕмӕн мӕхи амарӕй марын? Бӕргӕ фыд мын куы радтаид Хуыцау, Цӕй диссаджы взыгъд кӕстӕр нуайын! Лӕгдыхӕй иу рафӕлдахин хох, ӕскӕнин фос, уыгӕрдӕнтӕ йын дасин, уираг дур рзайын кӕнин хор, цы хорздзинад мын бацамонид къухӕй, ӕмӕ кӕнын цы не суаид мӕ бон. Чермен. Грисы сфӕлдыстады тематикӕ поэзийы у алыгъуызон, тынг тыхджын. Хӕххон адӕмы цардуаг, сылгоймаджы бардзинад, фӕсивӕды уавӕр, Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад, ирон лӕгдзинад. Мӕнӕ мӕ ныхас аивӕй кӕддӕриддӕр чи фӕнды уӕд, кӕд ӕппӕты фыццаг лӕгау лӕг нӕу, уӕд йӕ бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕ дӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ не сты. Мӕ иннӕ принцип цалдӕй дӕр абон у ахӕм: ирон лӕг хъуамӕ уа ирон лӕг. Мӕ Гриса саг ирон лӕг уыди. Ироныл рыгабадын никуы бауагъта. Йӕ царды бонты иууылдӕр йӕ иу къухы хаста рӕстдзинад, иннӕ къухы та йӕ фыссӕнгарз. Рустикӕй зоны, 110 азы хӕст кӕны, сӕххӕст ис. Ӕмӕ мын афтӕ журы Хъазбег усы мемориалон фӕйнӕг намы сфедта, мадам Гриш усы лӕг нӕу мӕ мемориалон ӕримӕ йын куыд ӕмбӕлы, афтӕ йын цырт саразӕм, бюст. Рустик ус хъуыддаг йӕхимӕ исы, йӕ сӕрӕбон бирӕ Рустик Ирыстонӕн бирӕ лӕггад кӕны, мӕ та ус хъуыддаг дӕр нӕмӕнгӕй сараздзыстӕм. Ну, ас ӕвӕццӕгӕн уже ахӕм рӕстӕг у, фӕлӕ фидӕнмӕ нӕмӕнгӕй бакӕндзыстӕм. Йӕхӕдӕг куыд загъта, мӕнӕ йӕ уацмысты ӕмбырдгонды куы цӕттӕ кодтам, уӕд йӕ иу ӕмдзӕвгӕ йын разӕй сӕвӕрдтам. Ӕмӕ уым зӕгъы, ома хъӕздыг уыдтӕ, мӕгуыр уыдтӕ, куыд цардтӕ, уыдон дӕ фӕстӕ, фӕлӕ цы ныууагътай, ӕрмӕстдӕр уый дӕ хӕрзтӕ дзурӕг сты махӕн. Ӕмӕ Гришӕн ӕрмӕстдӕр йӕ хӕрзтыл дзурын хъӕуы. Ӕмӕ йын йӕ Сергей стӕй абон дӕр фаг аргъ кӕй нӕ кӕнӕм, уый мын гыццыл зын у. Уымӕн ӕмӕ Грисы базыдтон ортӕ педучилищейы ахуыр кӕнын куы райдыдтон нывгӕныны хайады, уӕд йӕм ног директорӕй кусын райдыдта Моргуаты Уырысби, ӕфсӕддон лӕг, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ фыстытимӕ тынг баст уыди. Ӕмӕ-иу афӕдз иу кӕнӕ дыууӕ хатты фембӕлд уыди фысджытимӕ, цӕмӕй йӕ зонат, педагогон училище уыдис ирон дзырды куырдадз. Йӕ Кочсаты Мухарбег дӕр уым ахуыр кодта, Калоты Хазби дӕр уым ахуыр кодта. Ӕмӕ ома цӕмӕ зӕгъӕн, фарн дзы бирӕ уыд уыцы училищейы. Ӕмӕ уыцы фарнӕй мах дӕр фӕхайджын стӕм. Шимома зӕгъын фӕнды Хуыгаты Рустикӕн. Рустик махмӕ премьер-министрӕй куыста Хуссар Ирыстоны. Къойсаг лӕппу нӕ уи, фӕлӕ Иры Самарайы вӕйнбойдӕр. Ӕмӕ мын иу хатт афтӕ журы: Грисы дам бирӕ уарзын йӕ сфӕлдыстад, нӕ ӕмӕ дам Гришӕн Хуссар Ирыстоны исты исы. Мӕ йын афтӕ зӕгъын, иу чысыл ӕнгӕн дӕлӕ Цхинвалӕн дӕр зӕгъын ис. Римомӕ дам ын мемориалон фӕйнӕг уӕддӕр саразӕн, йӕ хӕдзары цур рукъдам кӕм уыдис, уый, ома йӕ ды сараз, хсайы фӕрӕзтӕй ӕз баид кӕнджынӕн ӕмӕ ӕрсыдтӕн Дзбойты Мишайӕн, загътон мӕ, фӕйнӕг куыд ӕмбӕлы, афтӕ саразын ӕй кодтон, мӕ рукъы астӕуккаг ручъы йӕ хӕдзар кӕм и, хӕумӕ ввахсынӕй сӕвӕрдтам ирындӕр фӕндагыл чи сӕмбӕлди, уыдонӕй фенын байдайын. Цхинвалӕй ӕрбацыдысты интеллигенцийы минӕвӕрттӕ Нафи сӕ сӕргъыл, афтӕмӕй ардыги дӕр Камал уыдис, Гӕстӕн уыдис, Хуыгаты Сергей, стӕй йе внучка Лёвайы чызг Светлана дӕр уыдис, мӕ хӕусронӕй цытджын ӕгъдауӕй хӕусы меморалон фӕйнӕг бакодтам. Гришӕн йӕ бон бацис сыгъдӕг цӕсгомимӕ йӕ дуджы ӕнӕсӕрфат уагӕй бӕрзонддӕр схизын. Цӕй фӕрцы, зӕгъгӕ, куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд ӕрцӕуӕм ӕрмӕстдӕр иу хатдзӕгмӕ – йӕ развӕлгъау зонды фӕрцы. Тъунелмӕ бацыдыстӕм ӕмӕ мын афтӕ, ну къаштанафи машину ждешь. Мӕ йӕ хӕусрон баурӕдтон, мӕнӕ Ресы хохы дзӕбӕх кӕсайдзынӕ хӕусронмӕ, хӕу ныхӕстӕ кӕнӕм. Мӕ мын хӕу райдыдта Плиты Харитъоны фыст Сӕлимӕт. Мӕ мын ӕй райдыдта журмӕ, ӕвӕццӕгӕн иу ссӕдз куплетчы куы расырдта, уӕд ферхӕсыди. Мӕ уиз дӕр зыдтон. Ӕмӕ йын адарддӕр кодтон. Адарддӕр мӕ йын ӕхсызгон уыдис, мӕ мын афтӕ, ӕрмӕст истори куы нӕ дӕ, фӕлӕ ма ноджыдӕр литературӕ дӕр куы уарзыс, Хъазбег. Мӕ йын загъта, зӕгъын, чом хӕс ма дын дӕ хӕзор дӕр хӕс фенӕм-ма. Куы ныччыдыстӕм хӕзоры бынтӕ. Ӕмӕ йын загъта, зӕгъын, рахиз гыццыл мӕ уалынмӕ Нафи дӕр иннӕ машинӕйы рахызти. Ӕмӕ хӕу фӕбадтыстӕм. Мӕ мӕ зӕгъы фӕнды, Гриш Нафийы хуыдта, мӕнӕн ӕй сылдӕр хуыдта, загъта, уыдон нӕ раздзог у. Гриш Нафийӕ 12 азы хистӕр уыди. Фӕлӕ уӕддӕр афтӕ хуыдта, афтӕ кӕрӕдзи бирӕ уарзтой. Афтӕ рӕсугъд бадт кодтой, ӕмӕ рӕстӕг куыд атахт, уый зонгӕ дӕр нӕ бакодтой. Нафи Цхинвалмӕ ссыдысты, ӕз Гришы фӕстӕмӕ ракодтон. Гриш куы ссыди дӕлӕмӕ, уӕд запискӕ ныффыста лӕппумӕ. Алан, я поехал на родину своих предков. Ерын Алан изӕрвӕччегӕн куыстмӕ ӕрбосыди цымӕ. Райдыдта хӕстӕджытӕм журын, мӕ ӕртӕмбӕлысты. Лӕг фесӕфти, милицӕмӕ дӕр фӕзырдтой. Дӕс сахатыл ныххӕццӕ стӕм сӕ хӕдзармӕ. Астӕммӕ Гришӕн дуар бакодтой, гыццыл афынӕй ис. Мӕзӕн Гриш Дзамбулатович рахизы мӕ рахизын кодтой, мӕ кауӕтты йӕ думстӕ сыдис, уый диссаг уыдис. Ӕртӕ голист тӕхстытӕ йыл кӕнынц. Алан смӕстис, Алан та йӕм едӕй журы ӕндӕр гӕнӕн чи нӕ уыди. Гриш сын афтӕ схабар у, мӕ ус тырнӕдӕй иардта, сӕртӕмбӕлыстут ацы ран. Бирӕ фӕцӕрын диссаг нӕу. Диссаг сты, цардвӕндагыл цы къахдзӕфтӕ акодтай, уыдон. Хорзы фӕд нӕ сӕфы, стыр курдиат та цӕргӕ-цӕрӕнбонты лӕггад кӕны дзыллӕтӕн. Ӕнусты дӕргъы цӕрдзӕн Плиты Грисы курдиат дӕр, йӕ поэзи, драматурги ӕмӕ прозӕ.